Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera mawa uno yango kwana kumene 10 minutes past the hour of 9 Central African time. Whether you are in Malawi and around the world, kwina kulikonse kumene mukutionera, kaya muli kumsanje, kaya muli kuzomba, kaya muli kulilongwe, ngakhala nzathu kulikoma ndi Chizumulu Islands, kulikonse kumene muli, including our friends in Chitipa. Tikulandireni mawa uno kukulutsa kwathu kwa mawu komanso zithunzi. Ndine Brian Banda, tili live pa Times Television, Times Radio, komanso pa Facebook, Times 360 Malawi. Imene matipangitsa kuti tidzioneka around the world. Motero kuti anzathu aku New York, takulandirani, anzathu aku Perth ku Australia, takulandirani. Kwina kulikonse kumene muli, mamawa wa Sunday, anthu ambiri pano ali m'machalichi, ena amene anapita ku misa ya mmawa abwera, tikulandirani. It's another busy day. Lero kuno ku Bingu International Convention Center, kumene Mentale Center ya masankho amenewa pa September 16 ili bungwe la Malawi Electoral Commission laiga malo amenewa kuti akhale central point ya masankho amenewa. What we know this far ndiye kuti UTM akhale akupereka mapepa lawo, President Wakabambe komanso akhale akutionetsera running mate. Kathe Maulidi ndiye amazidziwa bwino kuthamanga kununkhiza. What are we hearing this morning? Yep. Choyamba mwadzuka bwanji lero mwangomenya kwa blue green. Kaya mwina tichite Google. Kaka nane ndangovala ba. Chifande musokolotsa. Munasungire. Ndiye kubwera tina ta election day. Kaliposo. Akoko kali kulondile tukambirana pano. Kopa tsiku lolumbiritsa. Lolumbiritsa ndio tukali kulondile. Kakhaleko ndithu katenge nthawi. Tadzuka kayi. What are we hearing? Pakumveka maina angapo pompano ndifuna kuti ucheze nda Bright Kawaka, Director of Elections ku UTM. Koma maina amene tikuamva ndithu pakumamveka Amathizi Mtumbuka. Koma ndaona afika alo akaleso mchipinda chimene ndesi tikudziwa kuti zikuyenda bwanji. Ayi mwina ati dabwitsa nkati momwe. Kuti anthu akumaziyendetsa mwina ndi mwina style yomwe agwiritsa ntchito anzawo, ena akumagwiritsa ntchito style ina. Ndiye mwina akabambeso akufuna ngotichita surprise. Koma nkati mu alo akale Amathizi Mtumbuka dzina lawo likumveka. Pakumvekaso ndithu dzina la Newton Kambala. Okay. Pamamvekaso dzina la Awota Nyamilandu. Okay. Koma dzina limene losati likumveka kweni. Koma maina amene akumveka kwambiri tikaenda kufusa anthu kuchipani maina akumveka ndawira amenewa kuti Amathizi Mtumbuka ndi a Newton Kambala mwina mwa mmodzi mwa amenewa atha kutengedwa ndithu ngati running mate. Ndinafusa pa akaga kuti koma tatululirani akunena kodi mumachita obisa zinthu zifukwa chani, tatululirani. Akunena kuti ayi musachite gesi, akubwera naye running mate Wakabambe. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Kathe Maulidi tikhali naye throughout the day. Pompa ndifuna I want to bring in the Honorable Bright Kawaka, amenewa former Deputy Ambassador wa Malawi ku Mozambique. Koma adabwera tsopano sajero okhumudwa nkulu amene adanyanyala ku Mozambique. Tikulandireni Honorable Kawaka. No, ndathokoza kwambiri Brian. Kaya maono libwaji. Ayo maono libwino. Mwaongoka kwambiri kungochenenatu kuti mwina sudzi wakuti akabamba amadzango kuti tikumane paselipo. Nanga si panopo mangopeza kuti ukalwa nkati moja kuti uje ndi running mate. Ndo mangoneka kubwera utakonzeka koma nanga si ndi nthawi yakeyi usakapeze kuli pa stage yayi. Mumwetsa kapena muphonya penalty mawu. Mukati kuphonya penalty nchani? Iyi ndi UTM. UTM imaphonya penalty. UTM siphonya penalty. Nkona lero mukuona tabwera kuno kudzapereka mapepa. Okay. Dr. Wakabambe mtsogoleri wa UTM akhala kubwera apereka mapepa. Ifeyo ngati UTM tikubwera ku Malawi anthu ativotere fatabwera kudzagwira ntchito. Ulamuliro wa Wakabambe ukhoza kukhala osiyana bwanji ndi wapanowu atakusankhani anthu pa 16 September. Anthu ayembekezere zotani? Ifeyo panopa tikamba za third revolution, economic recovery, chifukwa chonena kuti dziko silingayende bwino ngati chuma sichikuyenda bwino.
kusonyeza kunena kuti mbiri ya Wakabambe aliyense akuidziwa sizonenanso kuti tikaike dzuwa salozerana. Wakabambe ndi katswiri pa ndondomeko kayendesedwe kazachuma kotero kunena kuti Amalawi chiyembekezo chawo padakali panopa ndi Dr. Wakabambe, maso ali kwa Dr. Wakabambe. China chilichonse panopa aliyense dziko panopa maso ali kwa Wakabambe. Lerolo ndi limene dziko likhalero mtsogoleri mafuna uja ndi amene chifukwa lerolo Wakabambe akapereka mapepala mawu ande kuti ife tili pa ground anthu akavotera Dr. Wakabambe tigwire ntchito dziko lilongosoka. Mwayima pati kwenikweni mfundo yanu yayikulu ngati chipani ndi yotani mudzalitani dziko? Tili ndi nsanamira zingapo 5. choyamba nkhani ya zachuma yende bwino, migodi, zaulimi, mining, china chilichonse akukamba zonena kuti council ilonse izalandira 100 billion. So is already 100 billion ija izathandizira kumadera kumeneko kuti kutukuke. Pamene panopa mtani muafuse ku council akulanda 5 million, 2 billion apanga nayo chani. Tukufuna unena kuti ma council aja atukuke. Mining sector imene ili ngati hub ya dziko tingopereka tu china chilichonse ku dziko. Akatatere basi mining ifeyo sitikudzaso kuti miyalo jogenda basi sitikupindula ngati Malawi. Tukufuna unena kuti zimene zijazo zithandize eni yake ife ya Malawi ife. Chifukwa chani mpunga wa Malawi lokoma kupita ku India mukapeza kuti mpunga watiya koma ku Malawi ngonunkhira ungophika iniyo mpunga omwe mumva kwati mwaphika mpunga. So izoona kuti chilichonse cha ku Malawi ndi gold. Tayeneka kuti tigwiritse ntchito zimene zabwino ncholinga choti dziko lizipindula, anthu a Malawi apindule, eni akenso atani apindule. So kupyolera mu utsogoleri wa Dr. Wakabambe tili ndi chikhulupiriro kuti zinthu ngati zimene zizi zifikirika. Chifukwa choti Dr. Wakabambe akufuna kuthetsa tsankho kusankhana katangale ndi zina zimene zimakhala sonena kuti kuli tsankho kunja kuno. Inuyo mutakhala kuti ngwa kunsanjetu musembekeze kuti muzapeza ntchito so padakali azena kuti kodi iwe ndi wakuti. So sitikufuna zimene zozo azilembedwa munthu ntchito malingana ndi kuthekera kwake kuti uyuyu mukamuyika apa agwira ntchito moyenera osati ndi wakwathu ndiye muyike napa ulasatha ntchito iyayi ndiye kumakanena kuti iyayi sindziwa ndiye mene ati kauze nena tuthandizeko. Tufuna aliyense ali pamene popo yagwire ntchito malingana mmene anekopatsidwa ntchito yake. Chabwino. It's a busy morning. Tikufuneni zabwino zonse. Tathokoza kwambiri. Ndiye mwati simunena kunena chani kuti atengana na Wakabambe. Nanga ine ndingadziwe zimene akuganiza my president ndi prerogative yawo zimene apangezo ine ndakhala woyendetsa chisankho ku chipani. Okay. So chimene aganize iwowo inu mukwiza support it. Chifukwa zimenezo sibakhala nyanyala chinyanyala ifa chani. President wanena kuti uyu ndi amene ufuna tigwire naye ntchito. Ndiye kuti president wauna luso la munthu amene yoyo kuti amthandizire. Ndiye feso tichita support. Basi tikufuneni zabwino zonse Bambo Kawaga amenewo ndi Bambo Bright Kawaga mkulu ona za masankho ku chipani cha UTM. Tikaona uku anthu ndithu ambiri alowa mkatimu paliso line kutsogoloko UTM abwera mwa orderly today. Audiwa amapanga zinthu zawo mosiyana ndi wena aliyense. Sadabwera ndi phokoso akungobwera basi bwinobwino kukakhala pa mpando. Auti UTM ndi smart. Iwo I think amatengera momwe amachitira zinthu Malemu Saulo Chilima chifukwa Malemu Saulo Chilima momwe amachitira zinthu zawo sizimakhala zafakafaka. Amachita zinthu ndithu mwadongosolo nde ngakhale so UTM yapano payi imayesetsa ndithu kuti zitsatira momwe amachitira zinthu Chilima chifukwa ukaona mkatimo Brian mwina ndingopereka chithunzithunzi kwa inaso amene akutimvera pa wireless akuona mkatimo anthu afika ndithu ife momwe timafika mamawa apa akudutsa pa mizere kumakalowa mkatimo anthu agawana kale mabaluni adzadza kale mipando mkatimo apo pakale mabaluni aware apo pa mabaluni ukayang'ana ndithu mu auditorium kumipando kose kuja anthu apo pa mabaluni a red kusonyeza kuti lero tsiku la chisangalalo ngati ku chipani chawo mkatimo somwalo wakale ang'oma akuyimba ng'oma tikangotiratsiriza mipando imene pamakhala alendo olemekezeka mipando ya black sitimadutsa apa palika njira then akuseli kukulino mipando ono imene kumakakhalano anthu uno mipando imene ya blue tikaona kumeneko ndithu Brian anthu afika kala sanjana kale ndipo roho imene yambirirayi ya kumbuyo kumeneko akhalako ndithu anthu amene anyamula ndithu ng'oma akuyimba nyimbo zawo umene mavuvuzera akuyimba mkatimo ndithu akudikira Wakabambe. Ndifotokozenso pano kuti kunoko Nkhani yachiteteza kumaitenga serious kwambiri polowa mkatimo pakumachita kukhala line ndithu mwina akachulu sindikudziwa ngati singatheke kuti anthu aone momwe pakumakhalira kulowa mkatimo pakumakhala line imeneyo akumakakumana ndi apolisi amene ayima ndithu pa ma steps pamenepa akafika pamenepo akumalowa
azafikaso pamalo ena pamene pakuchitikaso chipikisheni akafika pamenepo ndithu akuawunikiranso kwaona kuti kodi awa ndi ndani ndi ndasana tenge chida china chilichonse choti tingasokoneze mkatimu akavomerezedwa ndi pamene akuloledwa kulowa mkati panali angoni apa awakaniza kulowa anauza kuti ngati mukufuna kulowa musiye zibonga ndi mikondo panja simulowa nazo kodi zidzamavala miyendo zinchani ngwinjiri zimalira zichani anauza soti zimene ziso mufunika muzivule muzisiye panja ndi mulowa chifukwa anyanyala alife tizivina panja mkati mwakunena kuti munthu usakhale ndi chida china chilichonse fuka izizi tuzu mabweretsa pena mikwiyo ndomapezeka kuti mkwiyo wakupeza uli mkati basi woli ndi chibonga m'manja uthu akupezeka kuti wagwiritsa ntchito kumupweteka nacho nzako nde akukaniza ndithu zinthu ngati zimenezo kuti munthu afike nazo mkatimo koma kukamba ndithu zamomwerero zinthu zakhalira zikusiyanabe ndi momwe zimakhalira ndi zipani zina akuti pamene pamakhala chimpwirikiti anthu kuti alowe mkatimo lero anthu akulowa za smart ndithu apolisi ochepa akugwira ntchito yawo bwinobwino kumaona kuti tisendeze kumusiku achulu tisendeze kumusiku pakuoneka kuti there is some action happening khala ngati akabambe atulukire kumeneko zikuoneka choncho ndithu president wina aliyense amene akuzapereka zikalata zake akumatulukira mbali imene ndithu ndipo zipani zonse zikugwiritsa ntchito style yawo momwe akumabwerera mapresident yawo tinaona ndithu a Joyce Banda analinso ndi otsogola ngati akalambula bwalo akalambula njira amabwera ndithu momwenso zikuchitikira apa then iwo anali ngati kumbuyoko kumabwera pa galimoto imene yampanda denga tinaonanso apita muthalika DPP nawo sanagwiritsanso ntchito store njiraso inaso padali ndithu njinga za moto zomwe zinatsogola kukoza njira then iwo kumabwera kumbuyo kwawoko ndithu kwa njinga za moto zimenezo uku ndithu atakwera galimoto za tinted kusiyana ndi momwe anabwerera a Joyce Banda ndezipani ndithu zikumakhala ndi style yawo yofikira pamalo koma Brian kodi waona bwinobwino nkhopeli apo kuti ndani pamenepo ayi amenewo ndi ashado gamoto ya chidanti malunga koma mwina tiyankhule akhangala achitetezo muli bwanji atsogolera bwana ndili bwanji tiyembekezere zotani mauno lelolo kuli zinthu zodabwitsa kwambiri komanso zinthu zapamwamba zimene mwina anthu ena ake samaganizira kuti zikhoza kuchitika ndi nthawi imene mwina mwake mulungu anakonza kuti zinthu zodabwitsa zichitike ndipo tsiku lake lero imene itiyankhabe koma tambe tapanga kayizizi ndithu tisalama mulungu anakonza nthawi imeneyi mulungu